Awe ta un dia importante pa Aruba, un dia cu ta historico pa nos. Uno, Aruba ta ta scogi pa tene e competencia di Concacaf Girls U diescinco. E ta ta un momento unda cu di djaluna tur cos a cuminsa y awe djadomingo tur cos a finalisa. Aruba su seleccion nacional femenino a bay te final, a topa cu Sint Lucia. Unda cu djabièrnè anochi caba nos ta ta den tension con e wega bay contra Guyana. Y awe nos ta wak e final. Mi ta kere sigur sigur no solamente AVB, mi ta kere e pueblo di Aruba mes den su totalidad sigur sigur ta hopi orguyoso, hopi contento ku e logro aki di mucha muhernan. Mi di ku bisa e ta un desaroyo ku ta bin ta en algun aña kaba ta andando. Nos tur ta kore emocion grandi ora ku e team di U dieskuater gana e edicion di CFU Under 14 na Republica Dominicana. Kon grandi, ki impacto esei tabatin pa e futbol i p'esa pa e pueblo riba su mes. I si bo wak tambe despues ora nan bai pa e U diesinku bira subkampion den perdiendo kontra e ekipo di Nicaragua. Aña pasá kuminsá un siklo nobo ku e tim aki den CFU U dieskuatro bai den un liga halto yega final kontra e ekipo di Puerto Rico. Lamentablemente nos a pèrdè final einan, pero tres edishon di sea kategoria U dieskuatro òf U diesinku yegando final haya oportunidat por fin ku nos por host esaki na kas. Ta un deseo ku mi tabata tin for e momento mi a wak e wega tuma lugá na Repúblika Dominikana tres aña pasá. Mi a bisa ohalá un dia nos por hasi esaki na Aruba. So mi ta kere Aruba mester esaki tambe pa wak na kas kon bon. Ki talento nos tin pa locual ta futbol femenino y mi ta kere mucho mañana awe sigur sigur a demostra esey. Mi ta kere nos mes ta hopi orguyoso di nan, mi ta felicita nan cu e logro aki, e ta di nan, nan merece, pero tambe e staff cu a haci un tremendo trabou, e otro dirigentenan cu ta yuda e staffnan tambe un pabien grandi, sigur sigur hopi orguyoso di nan tambe. I awe sigur sigur e publico. Mi ta kere hopi contento ora nos ta hunga na casa un seleccion dje cinco mira un tribuna yen cu un hopi apoyo pa e mucha muhernan aki. Dus tambe media como a wak awe presente na e wega aki pa duna e sosten, mustra e interes cu tin pa e futbol femenino i mi ta kere sigur sigur awe nos a marca historia i un biaha mas mi ta felicita e mucha muhernan aki hopi hopi pabien. Ya, en principio ami no a sali campeon, nos a sali campeon pasobra Aruba ta campeon, e mucha muhernan ta campeon, mi staff ta campeon, kier men di Aruba henter ta campeon, kier men di e sentimiento ta hopi bon y ya, feliz no. Si mi tin cu papia di desaroyo, mi a mira hopi adelanto, e mucha muhernan kinanan pa ora nan a cuminsa cu nos, Hopi bia bo ta bisa ora bo haña un selekshon bo ta kuminsá bai bo sa taktis siña nan e sistema di wega pero den e kaso aki ta nos tabata ba mester a baha dado momento bai tèknis ke koni ku nan pa siña nan sierto kos di futbòl mes pa asina nos por a sigui bai dilanti. Met de tijd mi a ripará ku nan a krese den esaki i e ta hopi bon. Nos a papia ku nan nos a bai hopi mentally. Kier men di una bes ki riba nan bo ta fuerte, bo kurpa ta fuerte. Ke men i una bes bo tin Dios bo tras, niun hende kontra bo. Ke men di nos tata tin esei hopi fuerte den nan i nan tata tin e gana di gana pasobra nos ta na Aruba i nos ta bin p'e. Yeah, next awor aki nan na loke nan manda pa nos, pero tur loke nan manda pa nos, nos ta bai pele, tur ku tin. Aruba pabien, nos seleccion a logra, boso mes a wak e wega, boso a wak e dos uno, nos a struggle, pero e muchanan a sa di sali dilanti. Mane semper nos ta bisa, union ta saca nos dilanti y esey loke nan a haci awe. No a importa nan cu nan a come full un siman largo di golpi, nan ta lesiona, pero nan a mustra cu nan ta bataya. Y wak nan aki, trofeo a keda cas. Ami ta Natalie Winterdal, patras di camara mi tin Ender Rasmijn, nos ta 24 ora, prome den noticia.